Embung tawang ci. Oh, maksudnya? Tadi ngerti sih nak loloh Sembung gitu. Désa Sembung tuh sebenarnya sing ada nak sakit. Dini sing ada nak sakit. Adi sing ada sakit. Désa Sembung tuh nak ubat lambung untuk menghilangkan nyeri dan kembung. Wah, sing ada sakit nak. Pang nyokong nah. Ah, pang nyokong. Ya gitu sih ada anu, ada. Ngibur, sambil ngibur. Ah, sambil ngibur nih. Oh. Oh, ini lagu, Bang. Jenis-jenis gini kan gitu, oh. Jangan begini lagunya Pasya Ungu. Oh, Pasya Ungu ini ya lagunya. Kau gadisku yang cantik. Iya. Tidak, Bang. Jangan tadi, jangan tadi. Tali datar. Ah, tali datar. Aku yang cinta padamu. Tadi gitu. Tadi terus gitu maju. Akan kuukir dalam hatiku. Bulan temu. Terima kasihku sudah tidak pakai kau. Sabun. Bulan seperti bola pingpong. Kalau lewat membikin perut kosong. Jadi anak janganlah suka bohong. Kalau bohong digigit anjing bohong. Kalau bohong giginya bisa bolong. Wah. Jadi sih magending anu, Ning apa? Gendingan Rakus Sidan, Rakus Sidan. Ini kan. Judulnya? Judulnya. Ada judulnya di anu dong? Ah, judulnya. Penyanyi. Penyanyi kedua tuh. Penyanyi kedua. Ané misi Rinso sih. Ah, ini Rinso. Apa tuh? Saya ané gitu, ané misi kéné Power Sick Band. Ah, power bank. Enggak, power bank. Power Sick Band. Apa ke band band? Tuh, nah, ada lah, bener. Aduh, sabun, sabun. Ah, sabun. Sabun sing luk. Sirih daki ukuran beli luk. Ah, beli. Ini gitu. Hidup beli penuh noda. Oh, penuh noda. Ulang. Sabun sing luk. Hidup beli penuh noda luk. Kopi pahit sing manis. Oh, kopi manis. Kopi manis sing luk. Sirah sakit sirah beli. Ada sirah sakit. Mungkin. Pahit saja hidup. Oh, sirih pahit hidup beli luk. Ulang, ulang, ulang. A, B, D, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Nyaman M tuh makan. Tukar jadi. Tukar jadi, tukar. Jadi itu sih jadi. Jadi apa lagi dia tukar itu, Bang? Jangan, jangan jadi. Nah, lo, lo. Jadi, jadi. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Ah, keren. A, B, C, D, E, F, G, L. Nyangkal, nyangkal makelo jika manda juga. A. A, B, C, D, E, G, E, F, G, H, H, I, J, E. Jangan, jangan, jangan. Nah, baru belum. Jangan jajan. Yang segitu sih kedek. Ada ini, ada, ada. Ulang. Ulang. A, B, C, D, E, F, G, I. Aha. H, cang I. Nih, I. H. H. I. J. K aja nih. K. L. M. Aduh, I. I, I, I. Ayo, M, makan dong. Makan dong. Ah, menang, menang. Jadi siapa mau M? Yo. Kan, ayo, mulai. Ngat, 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 yuk, ayo, Bang. Yuk. A, B, D, D, E, E, A. Oh, coba, M. Yang penting mau Joget M tuh. Apa yang penting M apa? Mana? Yang lingsang langkam, yang M tuh. Mau tinggal tuh. Jadi sih gitu. Kita pasti main masuk gitu. Masuk lah. Masuk main sih. Pasti sih main berpuisi. Apa? Berpuisi. Oh, kan juara satu. Puisi. Juara satu. Satu lijo dong. Uli duri. Pasti sih main puisi. Lain. Ah, jadi sih. Polisi. Puisi. Oh, puisi. Ya, puisi. Cang bagian percintaan, cang lobi. Bagian ngerayu pakai cewek main. Ah, cang sih anu bagian bangunan. Pasti bangunan. Ah, karena uas uas. Jangan apa mereka. Oh, ngapa itu? Oh, oh, ya, puisi gitu. Puisi. Oh, puisi. Apa yang ngajarin nih, Bang? Ah, benar. Puisi berantai. Hah? Puisi apa? Puisi berantai. Oh, sing dari uas itu. Tadi. Berantai. Bangunan. Mati ini. Nih, demen jelek, ini demen ngajak sini. Oh, puisi berantai. Demen jelek sih, ajak. Pertama. Oh, pertama mati, oh, nah. Pertama. Mati. Jangan kiri. Jangan, jangan. Siap, Ji. Oh, di tengah, Ji. Dalam hamparan tanah yang kosong, kubangun sebuah bangunan sekolah untuk kujadikan tempat masa depan. Oh, ini sudah masa depan. Mic ini mati tuh. Aman mati mic ini tuh berarti sumbangan jauh. Bangga. Dalam hamparan tanah yang kosong, kubangun sebuah bangunan sekolah untuk kujadikan tempat masa depan. Burungku, dia lucu sekali. Tiap pagi kuberi makan dan tiap pagi pula selalu kuberi vitamin dengan celana pacarku. Ketat sekali. Wajah pacarku cantik seperti Vanessa Angel. Bodinya seksi seperti Lingis martil cetok merupakan alat bangunan untuk sangkar burungku. Dia jelek sekali dan akan kuganti dengan yang baru sehingga diperlukan besi dan seng. Lah, dia yang berarti tu. Oh, dia yang ke belakang udah dia tu pasti. Kalau dia yang menang apa bodoh itu. Tinggal desa itu. Desa apa ni dadi Agon? Apa? Desa ni dadi, itu dadi apa? Bin magening pangakhiran O. Oh, pangakhiran O. Oh, aku yang pangakhiran O itu kan berarti bahasa Spanyol loh. Oh, ini kan. Spanyol loh. Ah. Oh, bagian anu tuh asal misi O berarti orang Spanyol. Ah. Oh, Del Piero. Ah. Chocato. Ah. Tuh. Lagu ini doang nih kan. Kan soto yang sing begitu itu mau belanja. Oh, pasti tuh. Kali kalau di madan kita tahu. Kali kajondo anak ngelonda. Ah, di apa? Oh. Lah. Ané teka likajo pasti lakar likawo. Oh, pasti tuh. Ada sing ngamah-ngamah tuh madan mabentuk. Ngamah tuh potong ngamah nasi seno. Bo pasti tuh yang belanja sing matusuk ento matek jiwa namo. Yang ento sing Ini jam sing bayain bedudunan. Cina mah sing beli jauh. Kalau ada, aduh, siwa, aduh. Oh, pasti tuh yang mau ambuh tuh anggon sampo. Yang lakar mau mancing anggon rinso. Yang ané anggon ngosok tuh madan limo. Oh, pasti tuh yang membangun pasti nganggon betaku. Sering ada betaku kanggo anggon batu. Yang ketemu. Oh. Sampai itu ya. Woi, masa aja ngibur lu. Ini nawang gumi gerubuk yang uyut. Irago kan mau kedengar kok artinya. Biar gumi gerubuk. Yang penting irago do bisa. Bang saruan ya. Oh, pokoknya irago mau jago kan. Oh, tapi kan banyak sing ngajak Aku minta rasa takut. Banjar kan aja liu. Aku ngilang rasa takut tuh. Oh, dadi ngibur. Ija timpalé bini. Sebenarnya yén majago ini harus jak liu. Kau kan, kau kan, kau kan, kau. Yén jak liu tuh pasti sing Eh, ini jani gini nah, pang pada-pada mana, eh? Pang pada-pada mana ya nih? Pang pada-pada mana? Ini jani cang pules ci majago. Ah, salah genti berarti. Ah, betul, salah genti. Nén ci majago, cang pules. Nah, dong sih, dong. Ini jani cang pules. Oh, nah, ci majago. Ah, benar, benar. Nén ci majago, cang pules. Oh, dipulang balik di joget. Gila, jadi ci pules itu. Terus dipulang cang hidup gitu. Ija timpalé bini. Timpalé, timpalé. Woi, banjar-banjar, jam kejam. Nah, nyu teko banjar. Asal majago ini malas apa beda maksud banjar. Banjar cang. Sebenarnya kita lama dah pecah malu nangku. Nah, malu nangku. Di Dorina. Sang dini nang pundi itu, sing ada apa sama cucu karo kan gitu. Adi ci, udah di banjar, adi asing dia kan nyolong nih. Wah, gongseng dan. Eh, gongseng kan. Sibuk restikiang bumi. Majago ambilang restikiang bumi ci bisa memanti. Pang jauh dengan selamat. Ci bang misi nang isi nang bedek tulang lu kan. Tadi mana setelan ini dulu? Oh, sing ada. Eh, ini nah, anu. Dia misi. Ini nah pangkat brigjen. Tadi gitu. Brigjen Julian Tajen. Ah, mendok. Nek Briptu nih. Briptu. Briptu Julian Lotu. Tuh ya. Oh, ya, adi yang sama itu. Eh, jago, jago, emang jago. Saya sebenarnya nak dekat. Tapi saya bani. Bukan nak menjago ini penting. Oh, terus. Bareng-bareng. Oh, duduk. Duduk dari pindah. Eh, dia juga yang kene sih cara anu nih Kamboja. Tadi Kamboja. Kamboja. Kambing Jaya Prana. Hah? Jaya Pangus. Adi cang lupa jelas angin pun cang. Jago, jago. Ah, jago. Cang jangan nyang jalanan sini. Terus cang nyang. Kadang-kadang cincin dulu. Ini madan style. Ah, style. Oh, itu jadi ini gaya gue. Gaya lo mana? Gaya gue ini brand-brand dari Jogja nih. Jago, jago, jago. Ini belian masuk sektor bayu sedang-sedang. Cinunya di danai orang baru. Orang tadi kita jago semapunan. Ya, pedoman. Kalau vaksin tidur. Sebenarnya cang dia takut tau. Nyén, dia takut. Udah liu sing dari takut. Apa ya? Ini, ini yang ada dia. Iya, bulan. Jani, pakan jalimo. Mak. Tadi ini perasaan tak enak. Gesek-gesek. Ada berhitung. Berhitung. Oh, berhitung. Ah, benar. Ini tidak. Berhitung ini ya? Ah, berhitung, berhitung. Cang hitung. Kan banyak kan ada lima. Baru kan ada lima. Ada lima. Mulai udah deh. Mulai di, iya, lima. Berhitung mulai. Satu. Dua. Tiga. Lima. Banyak tak? Lima di enam. Ada cang hitung. Ulang, ulang. Ci ngoyong, ci ngoyong kan. Cang metek. Cang uli satu nah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tujuh. Ini ulang. Sing nyak cang. Eh, ulang lagi, ulang. Geng, geng. Aman bukit nih, sing ijang. Dikit sing ijang. Sing ijang, aman. Lebih-lebihan terus petekannya. Mulai jali, mulai tapi. Boleh dong, aja. Wah. Saya lihat oleh Aja. Ini sejenis apa? Dadi telu. Telu, lima. Coba lima, lima. Ah, itu masuk SD. Ada sekolah. Kalau. Kalau. Nah, udiang dini, jam, tak kau benar. Men, ci udiang, ci menyi, udiang dini. Ah, ini. Oh, yang menyi ke kaki. Berarti kan ci, yo. Nah, ci. Oh, oleh itu, ci, wah, dia ada dini. Wah! Dari dini. Dari dini. Tenang aja, lu baru tahu, ya. Yang heran, lo, gede, ya. Eh, Adi bagusan. Ada kalau beli bagusan nih, ya. Eh, bagusan, tetap pakai kan. Diolah, diolah. Nih, ini dia lah. Dengan ini lu. Hah. Yang heran, gede, hari. Adi? Kayak di kayu bing, kayak di semua, kayak dulu, kan, Pak. Kan ada kayu bing. Beda lah, beda, beda, mana ini, apa? Tadi mikir ya, kalau apa? Ini itu tak terus, tak apa. Kalau pindah. Salah, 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 salah. Perjalanan dulu, Pak. Ini mana bagus? Perjalanan dulu. Di dunia ada yang menentukan di dunia. Ah. Ah, apa tujuan ini yang masalah, Mai? Man? Wah, di jalan salah. Mai di depan. Di baknya sih nawang apa nih? Kan ingat menjago nih. Aduh, Ben, aku dulu. Nah. Kéngkén, masalahé. Bukan bidang, kéngkén. Gua mau dong, mau. Mau keluar udah di bidang. Kéngkén masalahé dulu bidang. Landa Mangali, Walia. Oh, berarti Ratna Mangali ya, Walia tadi, jadi tadi 6.000 tuh. Sorry? Walia Mangali. Ah. Ratna Mangali. Oh, bisi Ratna. Oh, bisi Ratna tuh. Walia Mangali gitu. Pak itu. Kalau jadi 6.000. Walia apa enggak? Oh, ini berarti ini masalah. Nah, wah, nawang udah kan perhitungan, ya. Wah. Maro aku. Ya, kayak. Ya, kan, ya, kan? Oh, ya. Oh, benar. Nah, ya, nah, benar, ya, ya. Ceritanya, ceritanya, ceritanya. Berarti jani kan ini. Ceritane. Nyai jot ngéngkén jani, yén mulan lakar ngruwada dini, mendingan Nyai wah. Wah. Yén sing kéto, mati Nyai jani. Ini, Nyai dini. Wéh. Wéh. Wéh, ilmu. Wéh. Wéh. Ah. Kamu sing bani, makanya kamu pergi. Jangan buat masalah di sini. Oh iya, nih, jangan lupa foto deh. Halo, Pak. Dija aja ciku foto. Kayaknya kirim di Facebook nih. Ah, Facebook, Facebook. Facebook, ada nih. Pokoknya cicip, gua sudah dini. Aduh, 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 aduh. Ini mana BOJ ojo nih. Ah, ya sing beli nih bentuk bojongnya lagi kayak ini nih. Hah? Bojong sugih, bojong medasi. Ini masih lagi ini ya. Sampun mawas, awas. Ih, kelamaan. Iya. Pun karasa. Méngos ping lurang naga sepidan ruwet sampun prapta marawatan ngalih-ngalih jagat. Wah, mana kejap yang ada mudahan di jagat ini. Pun tiang karuru karya tuwisman sira wawinata. Yan kapinda-pinda kadiang saat-saatin Sang Marga Raja ya. Kéto umay Walu Reteg kita. Waluya sakadi Sang Hyang Raja. Walu Nada. Ya. Wéh, nyai, nyai Walu Nada kita. Enak teleng ya tumangkis siapa? Uli jagat Kediri saja. Adané teka mai boya des sing adané tuah lakar ngamatiang padéwékan nyainé. Iya, tiang pun mawas di keraman. Rong yatu, anu taru kalpu wriksa makmar kang wismuan tadi. Wah, kalian beli. Mara macelok jani belum jagat Irawan. Ayo, Mas. Wong mara dari buntung taru. Wong kelintak kuat amangan dening ras manusa. Oh, to tolih ci di muncuk punyan kayu itu, ada kedis nangang. Wah, wih, maceceh getihé pesu di bungut kedis itu. Enak telung pada wetening madianing taru. Wah, tinggalin beten, beten masih tinggalin beli. Pagalanté khusus limput jejeroning manusa pajah atian khusus. Wah, cekonyang yang jeroan manusané ada mau kumpil beten beli. Mara wetening soring taru anu wiparaya watu lempah makmar ika angin wis mati. Wih. Kurang pati ya tinggal iku. Bos kaliwat gedé pelih nyainé dini di guminé. Mapan sira taskara maguna ri sampun pawruh ri katinelaran. Nih, nyén mai wakil nak suku nawang. Apa nyén pelajaran nyainé? Yan kita metu geni mara wetening netran tumakerwa. Yén pesu api uling matan nyainé buka dadu. Yan tiang yatu menaran. Brahma Surya Kembar. Tuh sing kadelén tuah Brahma Surya Kembar ngadan kesaktian nyainé. Yan metu geni mabar-abar melekat di kanan reksa mara wetening irung tu. Yan pesu api uling hidup dungo nyainé yang netes di langité. Ya tu kinarane Brahma Semeru. Oh, sing kadelén tuah Brahma Semeru dan kesaktian nyainé. Yan metu geni kita mara wetening seruting tumakerwa. Yén pesu api buka dadua. Ya tu kinarane Brahma Salantaka. Nah, tuh. buat hari ini. Antiang ning jagung dosa kurang pati. Yan mungkin pariwasa pedas mungkin. Hi, ha, hi. Om Rem Teja Nira Sang Hyang Baskara Dipati.